Oke. Untuk Lida, silakan. Maju ke depan. Kita lihat ya, ini Lida bener apa?